Water, our planet's most valuable resource. But how does it reach us purified and ready to nourish? At All Connections, we train the next generation of water and sanitation experts. Whether you're a recent graduate or expert professional, our programs offered both in person and online empower you to play a vital role in ensuring access to clean water for all. Join the journey towards a sustainable future for all. All Connections, taking you to envisioned heights. Mina nabalala emakhaya, igama lami nguVusi Mngoma, igama lekhampani iGcenge Majida Fashion and Entertainment. Kahle kahle eGcenge Majida senza ama-school uniforms, kodwa senza noma iluphi uhlobo lomsebenzi esiwenza in bulk, ngoba asiwenzi umsebenzi ohamba nga-one. Isizathu salokho ukuthi sawenza lokho elungi kudala, ngo-2009 lesaqala khona, ngenxa yokuthi inhloso yethu ukuthi sifuna ukuvula amathuba omsebenzi. Sabona ukuthi ukwenza nga-one akwazi ukuthi ukwazi ukuqasha abantu, so senza ama-school uniforms bese siwa-supplya ey'tolo ey'suke sizomile nazo. Kahle kahle nje senza into ethi uniform. Okwamanje ngisenza ama-school uniforms ngoba iwolona i-customer elikhona, kodwa ama-companies sawenzela, kungaba ama-companies, kube amasonto, kube nomphakathi nje mhlambe oneqembu elithize, ngabe lomculo noma elebhola noma lomdanso, ngaba noma intoni. Uma sithi nje uniform, siyangena. Saqala njenge-fashion, njengomuntu o-fashion designer ngalo sikhathi sisebenza siwu-two ngo-2009. Sisuka ku-2009 size sifika ku-2016, kwafika khona i-idea yokuthi ake sishintshe singene ka-manufacturing. So u-8 wasifica, ngicabanga wasifica ngo-2016, then bas-attenda bezosibheka. Ngalo sikhathi besasebenzela endaweni ethiwa isemzinto, bele bezosibheka, then basi-advise ukuthi khona i-program ezoba khona ebizwa ngokuthi Operation Vula. Then we applied ngo-2017, luckily ngo-2020 sayithola i-funding Operation Vula. Ukuba ingekho i-COVID ingabe sikudanyana, kodwa-ke ngoba phela i-COVID siyumlando njengamanje, kodwa labakhona ushintsho lesithe sesalibamba ngezandla ushintsho kwabe sekuqala i-COVID, kodwa emva kwe-COVID, ngoba nabo sesamile, kusho ukuthi lube khona ushintsho. Kahle kahle ngabe singathi sizinzile ukuba asibanga nebhadi lekhukhula. Kanti kufika ikhukhula zalimaza imishini yethu ewu-4, kwavele kwabhodloka uphahla, yabhodlokela emshinini yethu, kwanakala iy'ndwangu, kwanakala imishini ewu-4, so ekuyiyona futhi ecishe ibe umgogodla wekhampani. Kodwa njengamanje sizimisele kakhulu ukuthi sisuke la sikhona sibe nenqubekela phambili, siyibone siyi one step forward. Sikhona naku social media, kakhulukazi uFacebook esikusebenzisa, uGcenge Majida, sine page, bese kuthi abanye bayafika ku 49 Crop House, ku Woolley Street, Port Shepstone. U Crop House ku second floor, I mean ku first floor, u office number 2. Uma khona details ethu athi 078 134 8456. Water, our planet's most valuable resource. But how does it reach us purified and ready to nourish? At All Connections, we train the next generation of water and sanitation experts. Whether you're a recent graduate or expert professional, our programs offered both in person and online empower you to play a vital role in ensuring access to clean water for all. Join the journey towards a sustainable future for all. All Connections, taking you to envisioned heights.